Alors Paul, on savait déjà que tu étais un intervieweur d'exception, mais en plus il paraît que tu t'y connais un peu en musique. Ouais, un tout petit peu, mais bon. Bon alors, pour leur 4e album sorti cette année, les Australiens de King Gizzard and the Lizard Wizard ont trouvé un nom bien atypique, Polygon Douala Land. Et avant même de parler de la musique, on va d'abord parler de la distribution de Polygon Douala Land. Il a été distribué comme un téléchargement numérique gratuit sur Bandcamp, le groupe encourageant les fans à créer autant de copies qu'ils le souhaitaient. Faites des cassettes, faites des CD, faites des vinyles, lit-on dans une note accompagnant la sortie de l'album. Vous avez toujours voulu créer votre propre label ? Foncez. Appelez des potes, pressez vos galettes, faites votre propre packaging, nous ne possédons pas cet enregistrement, vous, oui. Allez-y, partagez, éclatez-vous. Alors que ce soit une réduction des coûts ou que ce soit un transfert de pouvoir aux fans, ça sera à vous de choisir. Attention quand même, la note précise un élément. Si tu veux faire des cassettes, je ne sais vraiment pas comment tu feras, sois créatif. Nous, on a essayé une fois et ça sonnait vraiment comme de la merde. Alors, on va aussi parler vite fait de leurs 3 autres albums de cette année, car King Gizzard and the Lizard Wizard avait promis 5 albums cette année. Le premier, Flying Microtonal Banana, était une plongée réussie dans la musique à 24 tons, avec plein de quarts de ton, des quarts de ton bizarres, enfin des trucs un peu chelous de musique de pas de chez nous, on n'aime pas trop ça. Hein. Pardon. En juin sort Murder of the Universe, où le concept était d'avoir un narrateur à la Donjons et Dragons parlant sur la musique du groupe. Il paraît que c'était bien, enfin c'est ce que m'a dit Axel, j'ai pas eu le temps de l'écouter, que voulez-vous. En août, c'est le tour de Sketches of Brunswick East. Tentative en dilettante et mollassonne de mettre une vibe jazz à du rock progressif, malgré une inspiration revendiquée de Miles Davis et de son Sketches of Spain. Pour moi, c'était de la musique de détente au mieux. Le genre de truc pas prise de tête qu'on met en soirée histoire d'avoir un fond sonore mais qu'en réalité personne n'écoute vraiment. Alors je me suis dit que oui, avoir l'idée de sortir autant d'albums dans une seule année, bien évidemment ça épuise. Je n'attendais donc pas particulièrement cet album, mais quand il est passé dans ma sono, boum, des chocs à pic dans les oreilles. Du rock progressif pur jus, comme on n'en fait plus depuis des groupes comme Yes, Rush ou King Crimson. Le flow, des signatures rythmiques non conventionnelles, nous met dans une position d'équilibriste musical où rien ne tombe là où on ne le prévoit, jusqu'à ce que l'on décide d'abandonner pour rentrer dans la transe proposée par King Gizzard and the Lizard Wizard. Oui, je suis très fort à dire le nom de ce groupe. Et ses mélodies psychédéliques. Encore mieux, le groupe a appris de ses faiblesses. Les idées de leurs 4 derniers albums sont reprises, repensées, réassemblées dans un tout cohérent, où les idées sont réinterprétées comme si les autres albums étaient un brouillon, et que là, enfin, nous avions la copie finale. King Gizzard and the Lizard Wizard nous avait habitués à des jams sur disque, là, le tout est maîtrisé. Bon allez, on va attaquer la bête avec son introduction, Crumbling Castle. Le duo basse-batterie est un des plus solides que j'ai pu entendre dans ma courte vie. Celui-ci permet aux guitares et à la douce voix de Stu Mackenzie de naviguer comme bon lui semble dans cet océan rythmique. La vague rumination de la chanson sur la maladie et la fragilité est à mettre en parallèle aux instruments qui soufflent doucement derrière lui. Les guitares s'harmonisent, un solo de flûte se fane et des claviers à peine perceptibles dans le lointain. Puis, dans la dernière minute de la chanson, le groupe échange le son clair et propre pour un mur de distorsion saveur stoner metal. La piste de clôture, The Fourth Color, opte pour le même effet. Après des trilles de guitare sans fin et un drone rythmique, un solo de batterie lance le groupe à faire des ravages dans la dernière minute de la chanson, rappelant la frénésie psycho-rock des albums Flying Microtonal Banana ou I'm in Your Mind Fuzz. L'album est un tout. Les morceaux s'infiltrent les uns dans les autres pour une écoute immersive. Comme d'habitude, ces transitions sont essentielles dans le travail de King Gizzard. Mais si elles faisaient avant office de liant sans réelle consistance, elles ajoutent ici une touche de douceur à ce Polygon Douala Land qui le rend particulièrement agréable de sorte que chaque soupir vocal ou touche de synthé agit comme une saveur supplémentaire à l'album. Si Polygon Douala Land peut paraître compliqué, il est en réalité d'une simplicité instinctive. Une preuve de plus que la réflexion n'enlève pour certains rien à l'énergie, bien au contraire. Même s'il ne termine pas à temps, sortir 5 albums en un an est aussi audacieux que stupide. Mais
Mais eux sont aussi assez intelligents, c'est bien, aussi intelligents pour donner aux auditeurs un moyen de participer. L'album pose King Gizzard comme un groupe plus soucieux d'expérimenter que de rester tranquillement dans sa zone de confort. Merci Paul.